اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيبي قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيبي قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Saya harap pelajar-pelajar madrasah yang berada di rumah masing-masing setiap hari dapat meningkatkan kualiti ilmunya walaupun berada di dalam rumah, karena setiap orang itu memegang amanah untuk dirinya sendiri. Memegang amanah untuk dirinya sendiri untuk meningkatkan nilai akhlak, ketakwaan, keimanan dengan aktiviti amal saleh setiap hari. Man kana yaumuhu ka'amsihi fahuwa maghbun. Siapa orang yang hari ini sama dengan semalam, maka dia rugi. Wa man kana yaumuhu ahsana min amsihi fahuwa rabih. Atau kama qala. Barang siapa yang hari ini lebih baik daripada semalam, maka dia orang yang berjaya. Dan barang siapa yang semalam lebih baik daripada hari ini, maka dia mal'un, dia jauh daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. So kita mengharapkan setiap hari kita punya keadaan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala makin baik, makin banyak, makin nikmat, makin seronok dengan ibadah dan ketaatan kepada Allah walaupun dalam keadaan suasana PKPB. Oleh sebab yang demikian, diadakan acara-acara majelis-majelis walaupun melalui online. Saya harap semuanya hadir istiqamah dan apa yang dibaca daripada buku yang mulia ini diulang kaji, karena ia akan menambahkan pemahaman dan juga wawasan kita. Qala radhiyallahu anhu Al-Habib Abu Bakar Al-Adnani bin Al-Masyhur fi kitabih Mabadi' as-Suluk fi ma'rifati alaqatil 'abdil mamluk ma'a malikil muluk ila an qala tartib wadha'if al-awqat asasul iltizam. Menyusun kegiatan-kegiatan waktu, yakni mengisi waktu dengan berbagai macam aktiviti, asasul iltizam, dasar kepada iltizam atau istiqamah atau konsisten. Yakni untuk seseorang itu dapat konsisten dan juga mendapat istiqamah bila mana mengatur jadwal, schedule harian. Mesti ada schedule harian. Dikatakan bahwasanya waktu ini bahagian utama yang menjadi bekal kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Waktu itu adalah umur kita. Waktu itu hidup kita.
yang kalau kita tidak menggunakan maka tidak bermaknalah hidup itu. Oleh sebab yang demikian banyak sekali di dalam Al-Quran Allah bersumpah demi waktu. Kadang-kadang bersumpah demi waktu subuh. Kadang-kadang bersumpah demi waktu duha. Kadang-kadang bersumpah demi waktu siang, demi waktu asar, demi waktu senja, demi waktu malam. Kesemuanya merujuk kepada pentingnya untuk menjaga waktu dengan aktiviti. Sehingga kita tidak termasuk daripada golongan orang-orang yang menyesal karena tidak memanfaatkan waktu dan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ni'matan maghbunun fihima katsirun minan nas. Ada dua nikmat di mana manusia rugi karena tidak memanfaatkan dua nikmat tersebut. As-sihhatu wal faragh. Nikmat sehat dan nikmat lapang waktu, lapang masa. Qala radhiyallahu anhu la yasluhu halul muridi wala halu talibi wa talibatil ilmi fi kafatil maratibi illa bitartibi wadhaifil awqat. Tidak baik keadaan seorang murid, yaitu pelajar ilmu, baik itu pelajar laki-laki atau perempuan. Tidak baik bagi mereka, melainkan mereka memiliki tartib, susunan, kegiatan memanfaatkan waktu. Wa wad'il waqti fima yunasibuhu minal ibadati wa husnil 'adah, dan menggunakan waktu dengan kegiatan yang sesuai, baik itu diisi dengan ibadah atau diisi dengan adat. yakni adat maksudnya kebiasaan, tapi kebiasaan yang baik. Seperti kalau nak bersembang dengan yang baik. Kalau nak berborak-borak, silakan saja, tapi berborak-borak yang baik. Kesemua itu juga memerlukan pada waktu. Waqad warada fil athari yanbaghi lil mu'min an yakuna lahu 4 sa'atin minan nahar. Telah disebutkan di dalam athar, katanya seharusnya bagi seorang mukmin itu memiliki 4 masa di waktu siang. yakni apakah kegiatan yang perlu dilakukan pada waktu siang hari. yakni dalam harian itu, apa yang patut dilakukan oleh seseorang di dalam memanfaatkan waktunya. Al-waqtu kas-sayf in lam taqta'hu qata'aka. Waktu itu umpama pedang, kalau kamu tak guna, maka dia akan potong kamu. Maknanya dia akan lalu macam itu saja. Dan kita tak boleh patah balik. Hari ini hari Selasa. Berbeza dengan Selasa lepas. Tak boleh nak kembali kepada Selasa lepas walaupun namanya juga hari Selasa. Demikian juga hari esok, hari Rabu. Tak sama dengan hari Rabu yang lepas. Oleh sebab itu manfaatkanlah pada hari esok untuk diisi waktu dengan kebaikan dan ketaatan. Supaya tak tergolong daripada orang-orang yang merugi. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, sesungguhnya orang berada dalam kerugian. Sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Kecuali orang-orang beriman, beramal saleh, ingat mengingatkan dalam kebenaran, dan ingat mengingatkan di dalam kesabaran. Maka 4 masa ini yang perlu dijaga. Katanya, sa'atun yunaji fiha rabbahu. 1 masa untuk kita bermunajat, berdoa. Sa'atun yuhasibu fiha nafsahu. 1 masa untuk kita bermuhasabah. Wa sa'atun ya'ti fiha al-ulama'u alladhina yubassirunahu bi amrillahi wa yansahunahu. Dan 1 masa yang dimanfaatkan untuk datang kepada ulama supaya mengajar kepadanya dan menasihati kepadanya
akan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, wa sa'atun yukhalli fiha baina nafsihi wa ladzatiha fi ma yahillu lahu. Dan satu masa yang perlu diberikan untuk dirinya supaya dia dapat memanfaatkan kehidupan dan kenikmatannya dalam hidup yang dihalalkan. Jadi Al-Habib di sini membahagikan masa yang perlu digunakan oleh seseorang ada 4. Yang pertama, masa untuk bermunajat. Bermunajat di sini maknanya bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, baik itu pada salat, baik itu pada zikir, baik itu pada membaca Al-Quran, baik itu pada qiyamul lail, baik itu ketika menangis di waktu malam, baik itu ketika berdoa kepada Allah. Ini masa yang dikhususkan seseorang bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala, dengan salatnya, dengan zikirnya, dengan Qur'annya, dan juga dengan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza masa yang perlu digunakan. Ianya adalah akan memberikan impact kepada seseorang itu banyak sekali. Yang pertama, seseorang yang dia bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang akan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kabul pada setiap permintaannya, khususnya bila mana berdoa di waktu malam. Hadza berkenaan dengan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Ana jalisu man dzakarani. Saya akan bersama dengan orang-orang yang menyebut nama saya. Fa in dzakarani fi nafsihi dzakartuhu fi nafsihi. Kalau dia sebut nama saya pada dirinya, aku sebut namanya pada diriku. Fa in dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairun min mala'ih. Dan kalau dia menyebut nama saya di hadapan orang ramai, aku akan sebut namanya di hadapan yang lebih ramai. Jalis man dzakarani. Saya dekat dengan orang yang duduk menyebut nama saya, bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Walihada di dalam Al-Qur'anul Karim banyak diseru untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ud'uni astajib lakum. Mintalah kamu kepada Allah, mintalah kamu kepada aku, yakni Allah, aku akan kabulkan doa kamu. Wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Bila mana bertanya kepada engkau hamba-hambaku tentang aku, katakan aku ini dekat. Ya, ini diperintahkan untuk bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala karena Allah dekat dengan kita. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilaihi dhira'an wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilaihi ba'an wa man atani yamshi ataituhu harwalah. Siapa orang yang mendekatkan dirinya kepada aku satu jengkal, aku dekatkan kepadanya satu hasta. Kalau mendekatkan dirinya kepada aku satu hasta, aku akan mendekatkan kepadanya satu depah. Dan kalau dia datang kepada aku berjalan, aku akan datang kepadanya dengan berlari. Maksudnya adalah semakin orang mendekat kepada Allah, Allah akan semakin dekat kepadanya. Rahmat Allah akan semakin tercurah kepadanya. Pemberian Allah akan semakin diberi oleh Allah. Tetapi kena ada daripada kita memulai untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadza waktu yang pertama, sa'atun, satu masa untuk bermunajat dengan Allah. Oleh sebab itu kebiasaan wirid yang ditetapkan setelah subuh dengan wirdul latifnya, setelah zuhur dengan hizbun nasarnya, setelah asar dengan hizbul baharnya, kemudian ratib haddad atau ratib al-atas, walaupun berada di rumah jangan ditinggalkan. Karena itu adalah masa untuk kita bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tambahkan dengan lagi dengan bacaan Qur'annya, khususnya di waktu malam. Adapun masa yang kedua adalah masa untuk bermuhasabah. Bermuhasabah terhadap diri sendiri, yakni
memperhitungkan apakah amalan yang kita sudah lakukan pada hari tersebut. Amal baik dan amal yang tak baik. Bila boleh bermuhasabah kalimat yang keluar daripada mulut ini, kalimat yang baik dan kalimat yang tak baik. Apa yang menjadi lintasan di dalam hati, yang baik atau yang tak baik. Itu muhasabah. Yani untuk melihat sejauh mana kita dalam pada hari ini melakukan ketaatan dan hal-hal yang melalaikan. Mana lagi banyak? Man hasaba nafsahu atau hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Bermuhasabahlah kamu, yakni di dunia, sebelum kamu dihisab nanti di akhirat. Yang banyak bermuhasabah di dunia akan kurang hisabnya di akhirat. Yang kurang bermuhasabah di dunia akan panjang perhitungan dan hisabnya di akhirat. Karena orang yang bermuhasabah di dunia akan semakin mengetahui mana kekeliruannya, mana kesilapannya, mana kekurangannya. Maka dia akan berhenti daripada melakukan maksiat tersebut dan memperbetulkan apa yang kurang. Orang yang bermuhasabah di dunia adalah orang yang berevaluasi, mencari apa yang salah pada dirinya untuk dia perbetulkan, dan apa yang betul untuk ditambahkan atau istiqamah dengan perkara yang betul. Muhasabah lebih kurang adalah evaluasi, yakni melihat apa yang kurang pada diri kita untuk diperbetulkan dan apa yang betul untuk ditingkatkan dan ditambahkan. Bermuhasabah melihat kepada khusyuk kita dalam salat. Sudahkah kita khusyuk atau tidak? Tadabbur dan tafakkur kita ketika berzikir atau membaca Al-Quran. Sudah ada atau tidak? Masa yang kita gunakan tak ada guna kepada hal-hal yang melalaikan. Banyak atau tidak? Kesemua itu adalah bahagian daripada arti muhasabah kepada diri sendiri, untuk kita dapat mengetahui apa yang kurang dan apa yang baik. Yang baik diistiqamahkan dan ditambahkan. Yang kurang diperbetulkan. Yang ketiga, masa untuk kita untuk belajar kepada para ulama. Seperti masa kita pada hari ini, petang hari ini, walaupun melalui online. Kalau tidak ada, kita ada sekarang melalui YouTube, boleh dengar ceramahnya Al-Habib Umar bin Muhammad bin Hafidh. Boleh mendengarkan ceramahnya Al-Habib Bakar bin Ali Masyhur sahibul kitab. Boleh mendengarkan ceramah ulama-ulama asatizah yang ilmunya bermanfaat untuk kita ambil. Tak ada sebab untuk kita tidak belajar. Walaupun kita berada dalam rumah, pandai-pandailah menjaga amanah diri sendiri di mana saja kita berada. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu di mana saja kamu berada, baik di madrasah ataupun di rumah. Takwa tak kenal tempat, tetapi di mana saja kita kena menegakkan ketakwaan. Ambil peluang untuk mendengarkan ilmu daripada para ulama. Yang keempat adalah masa yang kita boleh luangkan untuk diri kita sendiri, untuk makan makanan yang sedap, nak beli es krim, nak beli donat contohnya, nak beli mie Bandung contohnya, ataupun nak pergi tengok exercise ke, ataupun nak menikmati hal-hal yang bersifat makanan atau minuman, atau nak menikmati sembang-sembang dan borak-borak dengan kawan contohnya. Maka yang seperti ini pun juga diberikan waktunya, sehingga kalau dia mengatur waktu semuanya dapat. Untuk dirinya, kenikmatan dirinya, ada waktu untuk bermuhasabah, ada waktu belajar pun ada waktu. Waqad qasama Imam Al-Ghazali wadhaif al-awqat fi kitab Bidayatul Hidayah ila Aqsam. Al-Imam Al-Ghazali telah membahagikan waktu-waktu dalam kitabnya Bidayatul Hidayah kepada beberapa bahagian masa. Katanya, yang pertama, wadhifatu adab al-istiqadhi minan naum. yakni bagaimana mengisi waktu sehari. Al-Imam Al-Ghazali ada menuliskan dalam kitab Bidayatul Hidayah macam mana waktu kita ini
ada schedule. Waktu kita ini teratur. Waktu kita ini penuh dengan jadwal. Sehingga orang yang dia bangun di pagi hari tahu apa yang dia nak buat. Tetapi kalau dia tak ada schedule, dia pening nak buat apa ya hari ini. Kalau tak ada schedule, dia pening nak buat apa. Dia bingung nak buat apa. Buat ini tak kena, buat itu tak kena. Pasal apa? Tak ada schedule. Tapi kalau ada schedule, ada jadual, maka dia tahu apa nak buat. Oleh sebab itu Imam Al-Ghazali mengatur, memberikan panduan apa patut dibuat oleh seseorang mula daripada bangun tidur. Apa adabnya ketika bangun tidur, adab dukhulul khala, adab masuk bilik air, adabul wudu, adab ketika berwudu, adabul ghusl minal janabah, adab mandi daripada janabah, adabul tayammum, adab dalam bertayammum, adabul khuruj ilal masjid, adab keluar masjid, adab dukhul masjid ila tulu'i syams, adab masuk masjid sampai terbit matahari, yakni subuh. Adab ba'da tulu'i syams ila zawal, apa yang adab menggunakan waktu selepas terbit matahari sampai waktu zuhur. Adabul isti'dad li sa'irus salawat, adab-adab mempersiapkan diri untuk salat. Ini kan kesemuanya hari-hari kita lalui kan. Hari-hari kita tidur, hari-hari kita bangun, hari-hari pun kita melalui waktu duha, hari-hari kita melalui waktu salat, hari-hari kita melalui waktu masuk bilik air, keluar bilik air. Kesemua itu peluang daripada al-murid untuk memanfaatkan waktunya dengan adab-adab nabawiyah. Man tahawana bil adab hurima alaihi sunan. Wa man tahawana bis sunan hurima alaihi al-faraid. Orang yang dia mengabaikan adab, lama-lama dia mengabaikan sunnah yang dikuatkan. Barang siapa yang mengabaikan sunnah, lambat laun dia akan tinggalkan yang wajib, akan abaikan yang wajib. Semua bermula daripada mengabaikan adab. Idza aradta as-salama fata'addab, kata Syekh Abdullah Umar bin Makhramah. Fahamtum? Idza aradta as-salama ta'addab. Kalau mau selamat, beradab. Man laysa lahu adab fahuwa dub, kata Syekh Abdul Rahman As-Saggaf. Barang siapa yang tak punya adab, maka dia jadi dub. Apa itu dub itu? Beruang. Man laysa lahu adab fahuwa dub. Kemudian adabun naum, adab mau tidur, adabus salah, adab salat, adabul iqamah wal qudwah, adab ketika salat berjamaah, adabul jum'ah, adab melakukan salat Jumat, adabus shiyam, adab untuk berpuasa. Sehingga seorang murid dalam satu hari dengan memanfaatkan waktunya bersama adab-adab nabawiyah, seakan-akan dia bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu mengaku cinta kepada Allah, maka hendaklah ikut aku, yakni Rasulullah. Maka Allah akan mengasihi dan mencintai kepada kamu. yakni syaratul mahabbah al-ittiba'. Syarat orang itu sayang cinta kepada Nabi karena ikut kepada Nabi. Faham dong? Yang baca kitab Al-Imam Al-Ghazali mula daripada dia bangkit daripada tidur sampai tidur. Semuanya ikut dengan adab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh hadza Sayyidina Mursi Ibn Abbas mengatakan, "Law ghaba anni Rasulullah tarfata ain masdatu ma'adatu nafsi minal muslimin." Kalau lenyap daripada saya Rasulullah hatta dalam satu saat, maka saya tak termasuk daripada orang Islam. Maksudnya adalah kebersamaan bersama dengan Rasulullah, dengan adabnya, sunnahnya, itulah hakikat Islam yang sempurna bagi seseorang. Karena orang Islam kalau tidak ikut adab-adab Nabi yang membawa ajaran Islam, macam mana nak jadi orang Islam, nak jadi orang Muslim yang sempurna? Faham dong? Oleh sebab yang demikian, orang yang bersama dengan adab-adab Nabawiyah dalam kesehariannya adalah orang yang bertuah dalam hidup. Hidupnya bermakna, hidupnya berkualiti.
hidupnya ada arti. Walihada seorang murid, pelajar mestilah memiliki adab-adab seperti ini, jadwal seperti ini. Karena mesti ada schedule. Khususnya bagi mereka pelajar-pelajar ilmu, apa yang sudah dipelajari di madrasah, ketika berada di rumah diulang kaji. Jadikan masa itu ketika berada dalam rumah ini macam di madrasah, lebih sibuk. Karena apa? Karena dalam rumah lebih terdedah untuk kita lalai. Lalai dengan handphone, lalai dengan game, lalai dengan televisi. Ini semua wasilah-wasilah untuk melalaikan. Oleh sebab itu hendaklah kita tidak mengorbankan masa yang ada untuk hal-hal yang melalaikan tersebut. Usahakan untuk memanfaatkan masa yang bermanfaat dengan kebaikan dan ketaatan. Nak berhibur, berhiburlah dengan yang halal. Karena itu hak badan kita untuk berhibur. Hak diri kita juga untuk berhibur, tapi berhiburlah dengan yang halal. Dan tidaklah digunakan masa terlalu panjang untuk berhibur. Walikulli adabin min hadhil adabi tafsil wa syurut wa dhawabit. Pada setiap adab-adab di atas ini ada perinciannya, ada syarat-syaratnya, ada dhawabit, batasan-batasannya. yakni kalau kita merujuk kepada kitab Bidayatul Hidayah, maka akan diperincikan panjang. Apakah ada bangun daripada tidur, apakah ada masuk bilik air, apakah ada wudu, rinciannya banyak di situ. Jadi tidak hanya kita mengetahui apa yang kita lakukan keseharian berpandukan dengan adab nabawiyah. Man aradal hidayah fa'alaihi ma fil bidayah. Barang siapa yang mahukan hidayah, petunjuk, maka hendaklah dia membaca dan mengamalkan apa yang ada dalam kitab Al-Bidayah karangan Al-Imam Al-Ghazali. Bidayatul Hidayah, permulaan untuk mendapatkan hidayah. Paham dong? Ashaba al-Imam Al-Ghazali fi dzikriha. Adab-adab di atas ini telah diperincikan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya itu. Wa qala anna fa idza a'marta bit taqwa batina qalbika. Kalau kamu mengimarahkan hati kamu dengan ketakwaan, fa inda dzalika tartafi'u al-hujubu bainaka wa baina rabbika. Dengan begitu akan terbuka tirai hijab yang menghalang antara kamu dengan Tuhanmu. Tengok bagaimana Imam Ghazali mengatakan, kalau kamu menggunakan masa dengan ketakwaan dan hati kamu diimarahkan dengan taqwa tadi, maka akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala hijab yang menghalang antara kamu dengan Tuhan kamu. Wattaqullaha wa yu'allimukum Allah. Bertakwalah kamu kepada Allah, Allah akan mengajarkan kepada kamu. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Orang-orang yang dia bermujahadah di jalan kami, kami akan buka, kami akan beri hidayah jalan-jalan menuju kami. Ya, ini bermujahadah dengan ketakwaan, diisi hatinya dengan taqwa, maka akan dibuka pintu-pintu mengenali ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Ala inna lillahi fil ardi aniyah, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Allah ini memiliki bekas di atas muka bumi ini. Ala wahyal qulub, bekas itu adalah hati. Fa ahabbuha ilallahi aslabuha wa asfaha wa araquha. Hati yang paling disenangi oleh Allah adalah hati yang kuat, hati yang bersih, dan hati yang lembut.
Apa maksudnya hati yang kuat? Aslabuha fid din, kuat pegangan agamanya. Wa asfaha fil yaqin, bersih atau bersih dalam keyakinannya, tak bercampur dengan keraguan. Wa araquha bil mu'minin, dan hati yang memiliki belas kasihan kepada orang-orang yang beriman. Ini letaknya hati. Ala inna fil jasad mudghah idza saluhat saluhal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. Walihada perlu diisi hati ini dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditinggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala daripada maksiat-maksiat hati khususnya. Bahkan hati ini diisi dengan ketaatan-ketaatan hati. Maksiat hati buruk sangka. Maksiat hati hasad dengki. Maksiat hati benci. Maksiat hati takabur. Maksiat hati bangga diri. Maksiat hati riya. Maksiat hati rakus. Maksiat hati dendam. Maksiat hati merendahkan orang lain. Kesemua itu maksiat hati yang perlu untuk ditinggalkan, yang perlu kita berobat dengannya. Faham tuh? Kita kalau sakit kepala ambil Panadol. Kalau sakit flu ambil Panadol yang untuk flu. Kita kalau sakit hati dengan hasad dengki kena diobati. Kalau ada penyakit benci diobati. Karena ini lebih berbahaya daripada penyakit-penyakit yang lain. Namun obat untuk hati tak ada di farmasi. Obat untuk hati adalah dengan ilmu, dengan belajar, dengan zikir, dengan muhasabah, dengan riyadhah. Yani riyadhah maksudnya riyadhah nafs, melawan kepada hawa nafsu. Wa tankashif lakal ma'arif, kalau seorang itu diisi hatinya dengan sifat-sifat yang baik dan dibersihkan daripada sifat-sifat yang tidak baik, akan terbuka baginya al-ma'arif, ma'rifah kepada Allah. Wa tatafajjar min qalbika yanabi'ul hikmah, dan akan muncul daripada hatinya sumber-sumber hikmah. Wa tattadhih laka asrarul mulk wal malakut, dan akan dinampak olehnya rahasia kerajaan Allah Subhanahu wa taala dan alam malakut ini. Wa in kunta tatlubul ma'rifah minal qili wal qal wal mira wal jidal fama a'zama hirmanaka wa khusranaka. Tapi kalau kamu ingin mencari ilmu dan ma'rifah ini dengan hanya menukil katanya fulan atau fulan kata, atau dengan berdialog atau dengan berdebat tak berpenghujung, alangkah besarnya kerugian kamu dan juga alangkah besarnya kamu mengharamkan diri kamu daripada kebaikan. Apa sebabnya? Disibukkan waktu untuk hal-hal yang tak guna. Disibukkan waktu dengan handphone, SMS, WhatsApp. Lebih-lebih lagi kalau banyak bergabung dengan grup. Sibuk layan. Akhirnya masa bersama dengan handphone lebih banyak daripada masa bersama. Subhanahu wa ta'ala memberikan juk untuk kita dapat mengatur jadwal keseharian kita agar supaya waktu yang kita lalui ini bermanfaat, diisi dengan ketaatan, dengan kebaikan, dengan zikir, dengan tafakkur, dengan tadabbur. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala berkati waktu kita, berkati umur kita, agar supaya terisi selalu waktu ini dengan kebaikan, dan dibuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala hijab untuk kita makin kenal kepada Allah, ditingkatkan ma'rifah kita kepada Allah, dan diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam mengisi hati dengan ketakwaan untuk kita dapat makin dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Insyid ya munsyid. على محمد وعلى آل سيدنا محمد
نسيم هبت علينا المصطفى نسيم هبت علينا من حمى المصطفى نسيم فيها الدواء والشفاء بشامها يصلح الظاهر والخفاء يا من النبي في كل حال اقتفى يا من النبي في كل حال كمسهم الوفاء هم الرجال الأكابر هم الشرفاء أهل النقاء والصفاء يا حادي اشجع فحالي بالنبي قد صفا يا حادي اشجع فحالي بالنبي قد صفا إذا بنت عين جود الله عنا عفا الله حسبي نعم الحسب حسبي كفى منه المواهب ومنه العافية والشفاء يا واسع الجود ربي خير عافي عفاء أمنون علينا برفقة عبدك المصطفى أسلك بنا نثبت بديوان وراث النبي الخلفاء بجاه أحمد حبيب الله كنز الوفاء بجاه أحمد حبيب الله كنز الوفاء عليه صلى إلهي ما الحيا وكفى والآل والصحب ما برد الحمد لله رب العالمين. مالك إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر وأنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما أتقيا علماء نحظى بالخير نكفى كل شر ربنا وصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون قبل أن تأتينا رسل المنون وفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى تعانى والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك ولا تجعلنا ممن خال يا ربنا ترى بأننا اقترف
كل لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر المحبة صحبة والمسلمين أجمع بسلا وجودا منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش السحب والحمد لله البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما همة النسام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الأرض أبدا ذا خلق رضا نفسه